Kasus kekerasan kepada babinian wan kakanakan di Banjarmasin sejak awal 2024 terus mengalami peningkatan. Peningkatan kasus kekerasan ini terjadi sejak masuknya awal bulan Ramadan nang mencapai belasan kasus. Bahkan aduan nang masuk seharinya bisa mencapai tiga laporan, dengan rata-rata kasus nang ditangani yaitu kekerasan seksual nang dialami oleh kakanakan di bawah umur. Kasus kekerasan kepada babinian wan kakanakan di Banjarmasin sejak awal 2024 terus mengalami peningkatan. Dilihat dari data tabel pengumuman dari DP3A Banjarmasin sejak Januari 2024, kasus kekerasan pada babinian wan kakanakan sebanyak 21 kasus, sedangkan pada Februari 2024 sebanyak 18 kasus. Kemudian pada Maret 2024 ini kembali meningkat signifikan. Peningkatan kasus kekerasan ini terjadi sejak masuknya awal bulan Ramadan nang mencapai belasan kasus. Bahkan aduan nang masuk seharinya bisa mencapai tiga laporan dengan rata-rata kasus nang ditangani yaitu kekerasan seksual nang dialami oleh kekanakan di bawah umur. Demikian dipadahkan Kepala UPTD P2A DP3A Banjarmasin, Susan, wayah takoni Prima TV kamarian Rabu 27 Maret 2024. Susan memadahakan kasus terbaru nang ditangani adalah kekerasan seksual pada kekanakan baumur di bawah 4 tahun. Kejadian ini diketahui setelah ibu korban mengadukannya kepada Satgas Pelayanan Pengaduan Kekerasan, kemudian disampaikan kepada UPTD P2A agar segera ditindaklanjuti oleh pihak berwajib. Susan menyatakan cukup prihatin dengan banyaknya aduan kekerasan nang dialami oleh kekanakan ini. Kasus di bulan Ramadan ini justru yang paling tinggi itu kasusnya anak, kekerasan, persetubuhan, bullying. Bullying hampir tidak ada lagi, paling satu. Kemudian untuk kasus perempuan itu ada dua. Nah, jadi justru seperti inilah kita akan meningkatkan edukasi kita ke masyarakat. Himbauan kepada masyarakat, dengan ini hal apa pun yang menyangkut tetangga, keluarga, jangan takut untuk melapor. Itu akan kita lindungi dan semua akan kita jamin rahasianya dan akan kita bantu semua gratis. Seperti itu. Jadi selama Ramadan nih mungkin persenannya ada kah, berapa peningkatan gitu, Bu, kalau dibanding hari biasa, Bu? Selama Ramadan ini ada sih peningkatan, tetap kasus itu tetap masuk dan berjalan, dan kita berusaha semaksimal mungkin untuk melayani mereka. Bahkan kemarin kita ada berapa kali satgas kita BAP itu dua kali dari jam 10 sampai jam 4 sore, lanjut lagi malam jam 8 malam sampai jam 11 satgas kita. Jadi dalam satu hari itu kalau memang ada panggilan dari Polres unit PPA, kita akan datang. Karena memang tugas kita untuk membantu masyarakat Kota Banjarmasin. Susan meminta warga untuk saling membantu dalam penanganan kasus kekerasan dengan cara melaporkannya ke kantor UPTD P2A atau melalui nomor telepon 0822 5045 3333.